Nanging kéné wénten ing Patih Sudarsana. Sampun kami sareng Patih Sudarsana lagi. Tawang Patih Sudarsana. Sing nyidang, Nyai. Lakar laporan ngatur rayuh ring Ida Sang Prabu. Wonten manggelem sira, titiang Jambupati Limus, Limus atur sira. Berhenti! Warana cita dudu dos di kanan sisia inan. Ai, milu kasih. Tiga, tiga. Puratian tiang Ratu. Kita sampun. Ulung. Ulung lagi ya. Yén kéné mula ngipa sing liak nista, sing ada gunané, Nyai. Karena kita pang sing salah-salah yén nu Nyai dini. Puun, Nyai, puun. Makalah, makalah. Pang mémé lakar ngrincik minayuné. Ulih, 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 ulih. Ini tiga, tiga. Sisiang méméné atang pariwara. Wateken liak gedé sayung kedan, kau pempang tangkil dini diapan ini. Baiklah. Nah, kalau Raden-Raden Wong Jaman Kejam, dagdabang, dagdabang déwék kai dulu, saudara anak ada di sini. Ayo. Ngéngkén, ngéngkén, sisian mesik. Pikiran pedagang kuwi tepakau nih. Wah, pilan yén kuwi tepakau kirane lho. Wah, itu. Pikiran urung ngejang batu sisian ini. Wah, para kok ya nih. Kok semir. Wah, ada wah. Lacur aja ya. Wah. Sisia liak ini naik muda. Migan merakan pedinakan. Irih suba petangeken pejalane. Mijadilan pada ngungsi setrane, ngungsi pamunan agunge, lakar madewa seraya. Nunas pasrahan. Nunas ita ring linggih Ida Hyang Betari. Bang kicén panugrahan sidi mani pangliakan nyainé. Engkén, Nyai, ngiring abasin, matur Nyai Luh. Yan mangkana mangkin, tutup pajalan ini. Lumané. Mulang ring sisia ngalih tongos. Amran ngalih tongos, Luh. Besikan keneh nyainé tunggalan nyanan nyainé. Lakar nyuaran madan Panéwa Saraya. Maksaman ulun di pada di depan kawan. Sigit. Kemudian napang kadikanan sidi. Yaya mingkiri werang dan siranaké nani kumas tau ri padanira paduka. Sigit. Ora tedun purun dikanan sidi. Wah, ulun paduk anggotane. Duaning kasamuakena yayan teranak inangika. Sira Jambawati tumedek megeleri kepadan paduka. Duaning kasamuakena panwani langit. Yéto amukah luwih yogane paduka betari. Wangulun patut katakan mamenan luwih ikanang sujari. Apan yéti ngaran ikanang cecek duga mayu maka panugrahan sira paduka betari. Tan sida, tan sida kinaweh akan lawan sira maka natan ikanang medar sepura. Yén nimitanyan mangké sira ranak ikan itu umukil medek ke paraya. Amingkesih warung braha rijeng paduka betari. Didini sida ngulun ketekén ikanang sisia persami. Nggih, paraya hangger bakal ikanang medar sepura. Wah, amancut makuk patih iluh maka nata ikanang medar sepura. Mangkana, mangkana wir pangastawan sira Jambawati paduka betari. Papulan, yan mangkana di kapan lija, di kapan lupa. Sira ranak inganika ri, wus pada ayu mapanugrahan ri Paduka Betari. Sida Ulun gén baraya angaturaken pinaka padaksinan, satulawan sira Paduka Betari. Wah, yan mangkana sira. Wus pada wangi mapanugrahan ira Paduka. Luwenian. Ori nasa wangabar-abar sira janma. Ngijilakana sarana ikanang geni, maruna ikanang serabuning awak kami. Duwé paramané kanang suksma saturan. Sira ranak ingan ing Paduka Betari. Walu samangkana, lakena lumaku. Kula sakena pengabdian jelek mati. Ibu tepi kali. Lumuk natuan kasang kedatuan. Yatuning mangkana sira, waduan lumuk. Lumuk, lumuk, lumuk. Oh, butuh bukti. Jeng setan ketemu tangan tolak tangan sudah. Rangga! Rangga! Kubu lompat sudah terlewati. Kapan ciri kuasa? Asung warga kelawan sudah terlewati. Keparang bola kita bersama. Keparang kubu lompat sudah. Sila kuasa berperang. Lumut luar biasa. Nanak watutin sisia bersama. Mapan sampun paweh panugrahan niki. Mangké sira-sira paduadan ngider buana ngatus patingan. Rek akadep. Rek kapanikanan budar sepuh. Dini menadi. Penguyang-uyang barat, pasilem-silem menyudu, maka pakrem di tanang, mangkana luir apian silih. Lalu, mapan dadi suba polih panugrahan ring Ida Sang Siwonan. Jani meden pisan Nyai. Apa Nyai bisa eden jani? Nyai, ngiring apa sih? Ananda ngiring sisya bersama. Iya. Lila puas, lila biasa. Sudah. Wah, Bajra Pangastuti Nira. Lawan Yang Yang pisanan saja.